Handsome and a guy that can knack. Like how? That have big bola. Seriously? Na when I follow am go house, him sef go know say I sabi do the job. You wan follow am go house now? You wan? Hello guys, it's your boy Zap Kid and we're here again for a brand new classic episode of A Blind Date. Without wasting much time, let's get to know these beautiful, beautiful people around us. Please, if you're watching my video for the first time, just kindly help me subscribe, like, drop a comment. I love you guys. Follow me for more. Fine girl, how far now? I'm fine. What's your name? Helen. Helen, nice to meet you. Please, you're welcome. Fine bro, how far now? I dey, boss. How you dey now? I dey, I dey. Big man. What's your name now? Everything dey. Richard, boss. Richard. Yeah. Nice to meet you. Thank you, boss. So without wasting much time, let's get to know the kind of girls, the kind of guys they like. Gege, fine girl, which kind of guys you dey like? I like tall, dark, handsome, and a guy that can knack. Like how? That have big bola. Seriously? Yes. Now, wow. Bro, how far now? I dey, boss. I dey, boss. How you dey be now? Which kind of girls you dey like? Mommy, I dey like my girls make dem fair, slim. So if I fit hold them for bed, they go confirm. Girls wey sabi normal. Omo, you choke, you choke, you choke. So without wasting much time, let's get to know each other properly. So at the count of three, I point. I want you guys to turn and face each other. Are you ready? Okay, one, two, go. Come, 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 come closer, come closer. Turn like this. How far, check her out now. How you see her? Omo, she go. Look her well. She go dey die, boss. She dey okay, she dey okay. But I hope say she sabi knack. Na my own be that. I no understand. From her look sef, I know say, ah, this one go sabi knack, normal. You like her? Die, 100%. How far now? What do you think about him? He's okay, but the way I'm looking at him, I don't think his thing is big. How? He's too cool. He's too cool. Yes. Wow. Bro, he say he's too dey cool. I want you to rate her from a scale of 1 to 10. Omo, bro, this girl dey okay. I swear to God, I like her die. I go say 10 sef. To my own satisfaction, 10. 10. I dey tell you. I want you to rate him from a scale of 1 to 10. He's okay. I give him 10. 10. Yes. You guys, when I give una 10 sef, 10 over 10. Omo, I don see am now, boss. So you like the guy? Yeah, he's okay. Why do you like him? What do you see in him that make you like him? Because he's my kind of guy. He's your kind of guy. Yes. What are your kind of guys? He's tall and handsome. Oh, he's handsome. Yes. Okay, okay. Bro, where are you from? I'm from Cross River State, boss. Cross River State. Yeah. Where are you from? I'm a Cross Riverian. Cross Riverian. Yes. Which part? Obodo. Okay. So, bro, how old are you? Bro, I'm 26. 26. Yeah. Please, you guys should be audible so we hear each other. How old are you? I'm 24. 24. Yes. Are you a student? Yes. No. Yes, no. Are you a graduate? I'm not a student. So what do you do for a living? I sell food. Food? Yes. Like you have your own restaurant? Yes. Wow. Bro, what do you do for a living? I'm a barber, boss. And I dey cut hair. You dey cut hair? Yeah, for shop. Okay. At least that one dey hold man small. You fit take care of this girl? Why? Why? Money dey. Fine girl, I want you to turn 360 for the camera. Let's see what your mama gave to you. Hey, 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 omo. Like this hair, how much be this hair? Like 7K. 7K. Yes. You see, one hair na 7K. No be to barb hair. Omo, boss, no wahala, no wahala, no wahala. You fit take care of this girl? Ah, we dey now. So finally, finally, you like this guy? Yes. Okay, bro, wetin you want from this girl wey you think say he go fit give you why you like am? My own be say, as far as say she sabi knack, I no get issue. As far as say she sabi knack. Normal house. E dey okay. You dey okay with wetin he talk? Yeah. I'm okay with it. But you, true true, you sabi knack? Uh-uh, you no dey see me. Come close. I no dey see you. I never knack you before now. No, if you see me sef, you go know na. I no go know. I never see. And they no write knacking, knacking for No problem na. When I follow am go house, him sef go know say I sabi do the job. You wan follow am go house now? You wan follow am go house? Bro, how far, you dey stay alone? I dey stay with my parents before. I dey alone for after now like this. We don enter house. Na wa, una dey hot o. Na wa, how far, you dey with your phone? Yeah, I dey with my phone. Give her your phone, make she put her number now. Na wa o. This is the first time I'm experiencing this kind of stuff on a blind date. So wetin you go save her number like? Omo, na my gold. See the way she just dey like gold. Just, you understand? Normal. She just my gold. Sharp. Wetin if him call you? Wetin you go save your number? as my big bola. Ah, how you take know say him get big bola? As I dey look am. As you dey look am. Ah, wow. So if you look person like me now, look me, how my own go be? Your own no go too big. Hey, Jesus Christ. Now, wow, you don finish me. When I come close, when I come close, we no come off from camera. So like this now, you like this girl? Why? Sharp. You like this guy? Yes. I want you guys to have a romantic hug, like a sweet hug, like let the atmosphere feel your hug. Oh yeah, now, Gege. Oh, Jesus Christ! Oh, this relationship na fire. You don dey kiss her. Straight to the point. No time to waste time. So after here, what's up? Otilo, we don move enter house now, normal house. You go follow am go house? Nah. How? I go follow am. Now, like now? Eh? Make you do sef end this thing, make we enter house, no time again. Baba don dey say e get. Una dey hot o, like, what kind of, I no even understand sef. Una come make me feel like say, come close, come close, come close. So, fine girl, you like this guy, abi? I like am. Or make I give you 1 minute, make you feel am whether e big. Make you no come go say, maybe later you go come dey call me say what you order from what you got o. Eh? No. You no wan feel am? When we reach house first. When una reach house first. Bro. We go run everything there sharp. But I wan advise una, no matter wetin una go do for house, make una use protection. Abeg. Make una no come say na Zap Kid na him carry una join together now. I come go put myself wahala. First of all, I will even advise you guys to go for series of tests. You understand? Test your body, test each other. Go for all this HIV, all those kind of stuff. Test to know your body. You understand now? Una no be small children. You understand, you too. Make una problem no come come, una call me o. But if una say una wan insist to go house, go do wetin una wan do, make una use protection o. You understand? Make una no come put me for wahala. So make una have a final hug now. Abi una wan kiss? Omo, me I for like am o, I swear. No, you say you dey carry am go house now. Say you go, we go run am for house, everything. No wahala. Hello guys, thank you for watching this episode of A Blind Date. Actually, this is the first episode of A Blind Date that have gone this way. I no even dey expect wetin I even dey see here. Say, but no wahala sha. Make una just drop a comment and share this video. If you're also watching from YouTube, please subscribe and keep the subscribe button always on, so that once I drop new video, na you go be the first person to see am. You understand now? Keep watching Zap Kid. Keep watching Mr. Zap Kid. I love you guys. Thank you.